Y bueno, a todas, de verdad, a todos los pastores, si lo volvemos a mencionar, que amanecemos, ¿verdad? Bueno, vamos a hacer una oración en esta preciosa noche y vamos a dar parte a nuestro hermano Dani, que él va a ser quien va a estar dando la charla en esta noche. Vamos a cerrar nuestros ojos y pidámosle a Dios que Él sea quien nos ministre, que Él sea quien nos hable a nuestros corazones y que esto marque en nuestra vida algo personal en lo cual nosotros tengamos un día que contar, que una experiencia con el Señor, una